Nel libro delle Atti degli Apostoli El libro de los Actos de los Apóstoles, allí vemos que la iglesia tempi di pace, al spesso principio tante volte habían tiempos la de Chiesa paz, cresceva in pace, lo la Spirito del Signore iglesia si diffondeva crecía en in paz, pace, la palabra del Señor se ma c'erano difundía, tempi di tiempos de paz. persecuzione, También cominciando habían dalla tiempos persecuzione de a persecución, Stefano, comenzando por la persecución a Esteban. Paolo, il persecutore, convertito, anche poi lui Después Pablo, tempi di pace, perseguidor, tempi di persecuzione, arrepentido, es e anche decir, c'erano tiempos de paz y tempi di tiempos turbamento. de persecución, tiempos de Questo turbación. è l'argomento della prima lettura di oggi. Este es el argumento Tempi de di la turbamento. primera lectura de Abbiamo hoy, un saputo che tiempo alcuni di noi, de turbación. scrivono gli apostoli, ai cristiani Hemos che escuchado, escriben los sono apóstoles, venuti dal paganesimo. E abbiamo que saputo che alcuni di algunos noi, ai quali de non avevamo dato nosotros, nessun a incarico, quienes sono no les venuti a habíamos turbarvi, dado a ningún turbarvi encargo, los han con alborotado discorsi che con non sus comprendono palabras, capirai. desconcertando sus ánimos. Cosa era successo? ¿Qué había Questi pasado? cristiani che provenivano dai Estos pagani cristianos que provenían de los paganos avevano creduto in Gesù Cristo, habían creído en Jesucristo, ricevuto il battesimo, habían recibido el erano felici, avevano bautismo ricevuto lo Spirito Santo. y Dal estaban paganesimo felices, habían recibido el Espíritu senza Santo del nessuna paganismo tappa intermedia. al cristianismo, sin ninguna Invece etapa questi intermedia. che si chiamano En i cambio, giudaizzanti estos que se llaman sostenevano che non si poteva los fare questo. judizantes, Se uno era pagano, primero doveva farsi ebreo, un buon giudeo, e poi pensaban farsi que cristiano. primero se tenía que Farsi ser un buen redimere judío y luego ser redenzione un del buen popolo del Signore. cristiano. E poi questi cristiani non capivano questo, guarda, come noi siamo Estos cristiani di seconda no classe, non si entendía, può o sea, que passare nosotros somos dal paganesimo cristianos direttamente al de cristianesimo. segunda clase, es decir, que no podemos pasar Non del è che la paganismo al resurrezione di cristianismo Cristo ha directamente. sciolto l'antica legge e l'ha portata No a una es pienezza più que grande ancora. Jesús ha llevado Erano turbati el tante cristianismo a discussioni fra una loro, no? plenitud. E quelli che volevano questo erano gente che Ellos se con dieron cuenta argomenti que pastorali, personas argomenti que con argumentos teologici, pastorales, qualcuno teológicos, morali, incluso sostenevano che si morales, doveva fare il sostenían passo que se tenía que così. hacer los pasos así. Questo metteva in discussione Y esto ponía en discusión la libertà dello la Spirito libertad Santo, del Espíritu Santo, anche la gratuità la, della grati- resurrezione di Cristo la e della gratuidad grazia. de la gracia de Cristo. Erano metodici Eran metódicos e anche rigidi. y también rígidos. Di questi De estos, Gesù Jesús aveva detto dai había suoi maestri, dicho no? Dai dottori della legge, de sus guarda voi maestros y doctores che de la percorrete iglesia, cielo e mare per fare il cuidado, proselito. que recorren Io avete cielo provato y mar para hacer peggio di me. proselitismo. Y cuando Siete logran figli della miele, encontrar, più o meno così, los hacen. dice Gesù nel capitolo 23 di Matteo. Questa gente che era ideologica, Esta gente que era più ideológica, che dogmatica, era más ideologica, que avevano dogmática, ridotto ideológica, la legge, habían il reducido la dogma a ley, el un'ideologia. dogma, a E una si deve fare ideología. questo e Se questo e tiene que hacer questo, una esto, lo religione di otro. prescrizione. Una religión de In più questo prescripciones. toglievano Y con la esto libertà dello quitaban spirito. la libertad del espíritu.
La gente que lo seguiva La gente que lo era gente seguía rigida, era gente gente que rígida, non si sentiva gente que adagio, no non se conosceva la gioia sentía del Vangelo, tranquilo, la no perfezione sentía la alegría del Evangelio. della strada per seguire Gesù La era la perfección rigidità. del camino Si deve fare para questo, seguir a questo, Jesús questo, era questo. rígida, seguir y hacer esto, esto y esto. Questa gente, Esta gente, questi dottori, estos doctores, manipolavano le coscienze manipulaban las dei fedeli conciencias de los fieles e li facevano diventare y o los rigidi hacían o se convertirse ne en andavano. rígidos o se tenían que ir. Per questo Por esto, io mi ripeto e tante volte dico yo me repito che la tantas veces, rigidità digo non è del que buon la spirito, rigidez no es de un che buen mette in questione espíritu, la gratuità porque della cuestiona redenzione, la gratuità gratuidad de la della redención, resurrezione la di Cristo. gratuidad de la resurrección de Cristo. E questa non è una cosa vecchia. Esto no es algo viejo. Durante la storia della Chiesa Durante la historia de la Iglesia, esto se ha pensiamo ai repetido. pelagiani, Pensemos a los pelagianos, questi rigidi, famosi. estos rígidos, E anche famosos. nei tempi nostri Y también en nuestros abbiamo tiempos visto hemos alcune visto organizzazioni a apostoliche algunas organizaciones apostólicas que ben parecían organizzate, che muy bien lavoravano bene, organizadas, que trabajaban tutti bien, rigidi, pero tutti muy rígidos, uguali todos l'uno muy all'altro. rígidos, iguales unos a otros. Y Abbiamo después saputo hemos della sabido corruzione che c'era que dentro, allí anche nei dentro fondatori, había mucha corrupción, incluso en sus dove la fundadores. rigidità non c'è lo spirito di Donde Dio, hay rigidez perché lo no spirito está di Dio è el libertà. Espíritu de Dios, porque Questa el gente Espíritu de volevano Dios es fare dei libertad. passi togliendo la libertà. Estos querían Spirito di Dio e quitar la gratuità libertad del Espíritu de Dios y la della gratuidad redenzione. de la redención. Per essere giustificati tu devi fare Para questo, ser questo, justificados, tú tienes que hacer esto, aquello. La giustificazione è La gratuita. La justificación es La morte e gratuita. la resurrezione di Cristo è La muerte gratuita. y la resurrección de Cristo es gratuita, no se paga, no se compra, es un don. Fare questo. È bella Y la estos strada, no? querían hacer Gli eso. apostoli si riuniscono in questo Los concilio apóstoles y al fin se reúnen en este consejo y al scrive una final lettera, comincia escriben così. esa Faccia bene, lettera, infatti, esa allo carta Spirito Santo que e a noi dice así: di non imporvi altro obbligo. E mettono questi obblighi più morali di buon senso, no? y les dicen, hemos decidido, el Espíritu Santo y nosotros, no imponerles más cargas que las indispensables, Astenersi que se abstengan de carne sacrificada a los ídolos, de sangre, etc. E alla fine, Y al final, quando questi cristiani cuando estos erano cristianos turbati, que estaban turbados y alterados, riuniti in assemblea, reunidos en hanno asamblea, ricevuto la recibieron lettera, e esta quando l'ebbero carta letta, si rallegrarono y per cuando la l'incoraggiamento che leyeron infondeva. se alegraron mucho por aquellas palabras Lo alentadoras. spirito della rigidità sempre ti porta al turbamento. Ma questo l'ho fatto bene, non l'ho fatto bene, allo scrupolo. Questo va ne va. Lo spirito della libertà evangelica ti porta Del espíritu turbado al espíritu Gesù ha fatto con la sua resurrezione. alegre. Y es esto lo que ha hecho Jesucristo con su resurrección, Così, la alegría. cose. No es una relación Tu me dai questo. así, yo hago esto y tú me das esto. Commerciale. No, esto pareciera como si fuese un Señor comercial, en cambio no, es un Señor gratuito, Gesù coi discepoli. como hizo Jesús con los discípulos.
Ustedes son mis amigos, non vi chiamo servi, pero no los llamo siervos, los llamo amigos. non voi avete scelto me, Ustedes no me han elegido, yo los he elegido. Esta es la gratuidad. Signore, che ci aiuti. Pidamos al Señor que nos ayude a discernir los Gratuità evangelica frutos de la dei frutti gratuidad evangélica, della rigidità de los frutos non evangelica. E che ci liberi de la gratitud y no de la rigidez, di coloro y que nos che libere de la la fede, turbación de la fede aquellos que sotto nos quieren prescrizioni poner la fe bajo le prescrizioni prescripciones che non hanno que no senso. tienen sentido. Me refiero prescrizioni che non hanno senso. A estas prescripciones que no tienen sentido, no a los mandamientos. Che ci liberi di questo spirito Que nos libere de este espíritu de rigidez che toglie la que libertà. que te quita la libertad.